بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла салам-моаршал, могаш-маьрша хилар хилда шоана тӀа, хьамсара мехкахой. Низ кхоачаш АллахӀо массайола зама а, вай массадола хьал а даим тоадолаш хилда, вай дикача хӀаман тӀа совдоахаш, аьттув луш хилда. Низ кхоачаш вола АллахӀо тахан долча дийнахьа 2030-гӀча шера григорианский летоисчисленех, тахан пхелагӀа ди да май бетта. Тховсара хьалгӀолча оршот бийса кхоачаш хиннаб ШаӀбана 30 ди. Из 30 ди кхоачаш хиларца бусалба наха тахан ма хьалхара бийса эттай, хьалхара оршот бийса, кхоана ялхлагӀа ди да май, хьалхара да мархий бутт ба. Цудухьа хьалхара йола бийса, тховсара оршот бийса, кхоанара ди хьалхара да мархий бутт ди да. Низ кхоачаш АллахӀо ше вай могаш-маьрша долаш, вай цхьоагӀо йолаш, вай барт болаш, вайна юкъе ийша ма латтара хӀама Дала дӀадоаккхаргдолаш, иштта вайна тӀабена хилба ер. Хьамсара мехкахой, чӀоагӀа дехар дар, валлахӀи, вӀаштӀехьадале, вайна юкъе ма латташ ераш. Цу тӀом хургболаш мел дола хӀама. Тахан саг вийча а, вӀаший къинтӀера даьле, вӀаший гешт де дӀадовла, дӀадоалаш да. Вайна юкъе ма латташ халахетараш, вайна юкъе ца хила мел долаш бола цу тӀомаш дӀабалар чӀоагӀа дехар дар, чӀоагӀа кхайкар дар. Низ кхоачаш АллахӀо цаӀ аш долда вай, цхьоагӀо хиле вӀаший дукха дешаш, вӀаший дашаш хилда вай. Низ кхоачаш вола АллахӀо вайна кхетам лулба, иман лулда, сабар лулда, дикача хӀаман тӀа совдала. И хьалхара бола бутт долаш хӀанз, и хьалхара дола ди, хьалхара дола ди тховсара, юржа хьалхарча бийсана, мархий бетта долаш хьалхарча бийса я из. Цунах лаьца кӀезига лоацца ала ловр сона, мархах лаьца. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккан чу 13 ша а даьккха, лакха волча Дала ший пурам денна Мадинате дӀагӀо, цу хана Ясриб аьнна оалаш хиннад цунах, цу шахьара чу дӀагӀо аьнна аьнначул тӀехьагӀа, из дӀаваха араваьннача дийнахьа, из араваьннача дийнахьа цу хана летоисчислени йолаеннай. Вайна тахан я летоисчислени 1440-гӀа шу да бусалба наьха календарех. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Макке волча хана, цу хана марха тӀадужар фарз даь тӀадежа хиннадац. Из Маккера Мадинате дӀа а ваха, цхьа шу даьнна, шоллагӀча шера ШаӀбан бетта, цу хана ШаӀбан бетта, хӀанз дӀабоалаш бола ШаӀбан бутт хиларах тара, цу бетта чухьа лакха волча Дала доссадаьд. Къуръана доссадаьд: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, шоана тӀа марха кхабар фарз даьд. Хьан даьд? АллахӀа даьд из. كما كتب على الذين من قبلكم, шул дӀадаха хинна долаш, шул хьалха баьнна хинна болча умматаша, цу наха лакха волча Дала из тӀадилларах тара, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераш хилда хилда аьнна. Цудухьа дий хьона лакха волча Дала из кхайкарал деш йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, аьнна. كتب عليكم الصيام, шоана тӀа яздаьд аьнна доал Ӏарбий меттала. Но из яздаьд яхар фуд, фарз даь Ӏаттижад аьнна маӀан да цун. Лакха волча АллахӀа шоана тӀа фарз даьд марха кхабар. ТӀаккха малагӀа да из аьлча, тӀаккха аятагахь доагӀа: أياما معدودات, дагара долаш хинна дола денош да уж. Дагара деш дола денош да уж. МалагӀа, 30 ди да или 29 ди да уж. ХӀана аьлча шерага кхаьчача геттара кӀезига долаш хул из. Цхьа шоллагӀа дий хьона из марха бутт хьа чакхбаьккха ваьннача дӀа, мишта дахар ца ховш, сиха дӀадахар аьнна кхыметтел адамах хулаш хул из. КӀезига дола денош аьнна аьннад цунах. Цудухьа лакха волча Дала вайна фарз даь тӀадиллад из, Дала мукъалехь дий хьона, цу мархах лаьца из фарз даь тӀадожарах, хьа малагӀча шера тӀадежад из, малагӀча шера дожаш дац из вайна, хӀанз укх мархий бетта Дала мукъалехь дий хьона, вай хьехамаш латтаргда, дийшача наха белгалдергда. Массайолча оагӀорангахьа из цу тӀа мел долаш дола хӀама, фу дича марха дохаш да, мишта марха, фу дича мара кхоачаш хилац из марха, аьнна, из хургда. Цудухьа лакха волча Дала из тӀадиллача тӀехьа Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоллагӀа аят, хьадисагахь денад, иштта Къуръано из белгалдаьчул тӀехьагӀа лоацца, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад аьнна, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара дийцача хьадисагахь да из: بني الإسلام على خمس, бусалба дин пхе хӀаман тӀа дегӀад аьнна. Цига дий хьона: وصوم رمضان, мархий бутт кхабар да аьннад цо, وصوم رمضان, мархий бутт кхабар да аьлча, мархий бутт кхабар да из. Цхьачар дий кхо ди кхабача мегаргда оал, пхи ди кхабача мегаргда оал, Е дий хьона кӀезига дукха мел кхоаб аьлча, бутт ба из низ кхоачаш волча сага. Из низ кхоачаш вола бехкамаш, кхыдола хӀама Дала мукъалехь вай уж белгалдергда, уж белгалдар мишта хургда аьнна аьлча, наха ховргдолаш, кхетам хургболаш, хургдолаш хургда из. Иштта дий хьона из бусалба дина пхи йолаш я, бусалба дин, иштта, из пхи хӀама тӀадийгӀад аьлча, из пайхамара белгалдаьча мишке хьахов вайна. Из марха бусалба дина маьже я, бусалба дин кхоачаш хулаш я, керте йолаш я, из оттамагӀа, цхьа оттама, из марха кхабар, фарз марха кхабар долга. Цудухьа из марха кхоабар, из деций фарз маьже цо хьакхоачашъяь из оттам составляющая аьле оал цунах. А составляющая, из оттам хьакхоачашбаь вац из, а бусалба хилар кхоачаш хургдац. Низ кхоачаш вола АллахӀ аьттув лолба вайна, совдала а, Ӏибадат де а, дегӀа безам дий хьона, дегӀа, вайна Ӏибадатагахь де, АллахӀага хьаставаларгахь, мел долаш дола хӀама Ӏокъалдитаргахь а, дохадаргахь а, низ кхоачаш вола АллахӀа цу марханах вайна пайда боаккхалба, дунен чу, ахарта чу Дала даькъала долда вай, хьамсара новкъостий. Иштта даькъала дукха шо, даькъала дувцаш шо дий хьона, тховсара болча мархий бутт хьахиларца, Дала вайна аьттув баьккха, вай массараш беркате долаш, вайна мел долаш дола, юкъе мел долаш дола хӀама дӀадаьккха долаш беркате вайна тӀабена хилба ер. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.